Ini ang hulagway han maihan na nga iginrereklamo nga problema ha kalsada ha Barangay Victory, Happy Valley ha syudad diton Calbayog. Labot lang nga lubak-lubak ang mao nga dapit perwisyo pa ini hanaagi nga mga sasakyan. Base ha Facebook post hinusa nga grupo hin mga kabatan-unan maihan na nga problema ang mao nga kalsada. Prone gihapon dinhi hin mga hitabuhin aksidente ang mao nga dapit. Samtang usa pa nga ginaarabahan mga residente ngadto an masyado kamahal hiton taripa ha pasahi. Diin haros doble ang ginsusukot mga driver ha mga pasaheros. Kasumpay hini igin panawagan nga mabantad ang mga hintutuinan nga ahensya ngan panginanuon ang maihan nga problema. Ang nasabi nga barangay in sentro nga ginaagihan han mga manbireyahi nga kinahanglan hiton hapsay ngan matulanoy nga transportasyon. Sanglit makurigod daw liwat pati ang pagpadara hiton mga pasyente ngadto ospital tungod han maraot nga kalsada. Iniinpirala ang mga problema ha kalsada nga ginrereklamo hiton pira nga mga residente tungudan makuring nga transportasyon gawa sulod han ira lugar. Parahan balitang waray ginadapigan balansingan ugo pa kamatuuran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal, Calbayog City.